Hello, welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher, and for those of you who don't know, just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher, thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and I'm diving into a patron request. It is a new series. Well, it's not new, but it is new to me. We're diving into the series Midnight Museum. I feel like when this, because this is from 2023, I feel like when this first came out or was first announced, I reacted to a trailer. Maybe it was a pilot trailer, maybe it was the official trailer, I don't remember. Because the title sounds vaguely familiar, but I don't remember anything about this. Don't remember who's in it, don't remember what the general plotline was. Don't remember it. This is a fresh, clean watch for me. I know nothing about this series other than my patron requested that I look at the first 2 episodes this month. So we're going to look at the first 2 episodes. Yeah, so let's dive on in. ละครพฤติกรรมสถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม Like in my head, when I hear Midnight Museum, I immediately think of like Night at the Museum and like exhibits coming to life. I don't know if that is what's happening here, but that's where my brain goes. ยังไม่ถึงเวลาเปิดให้บริการนะครับที่นี่ใช่พิพิธภัณฑ์ที่เก็บของอาถรรพ์ใช่ไหมช่วยฉันด้วยคือพี่บีดเนี่ยมันพี่เบกใช่ครับมาถูกที่แล้ว Okay, so we got a museum of cursed ที่นี่คือส artifacts. ถานที่ที่เก็บของอาถรรพ์จากทั่วทุกมุมโลก Y'all got the Annabelle doll? สิ่งของที่มีเรื่องเล่าตำนานความรู้สึก This reminds me, I gotta go back and finish the 2nd season of Enigma. ขอต้อนรับเข้าสู่ Hey พิ you! พิธภัณฑ์รัตติการ Fancy meeting you here! พี่บีอีกแล้วไม่เอาละเอาไปเลยเอาไปเลยไม่เอาแล้ว He said, you can have it, bye! Look at me this way, so... Hey, baby! Hey, you, who I'm not allowed to like because apparently you're a bad person. So I'll just acknowledge that you exist. Hey, gorgeous women! Hey, Ploy! We love... Oh, no, never mind. It's the apron. I was going to say, we love overalls. Because I do love overalls. พวกมึงเอามือโสโปรกออกไปจากรถกูเลยนะเว้ยถ้าว่ามึงอยากได้อะมึงก็ให้แม่มึงซื้อให้ดิไป Hey, you! มึงเงียบไปเลยมึงไปดูนู่นนะ Everybody's here. คนเหี้ยอะไร In my head, I don't think this was a BL series. I think this was just a normal GMM-TV series. So I don't think I'm going to get any BL gay shenanigans. But God, I wish I were, because this cast is stacked with fine men. เดี๋ยวขึ้นไปหาลุงข้างบนหน่อยนะลุงมีเรื่องจะคุยด้วย But none of them are official ships, ตั้ง so แต่พรุ่งนี้เนี่ยเราสองคนเนี่ย at least not yet. ไม่ต้องมาทำงานที่ร้านแล้วนะ ทำไมอะครับลุง พอดีลุงมีปัญหาที่ต่างจังหวัดคงจะต้องอยู่ยาว แล้วอย่างร้านเนี่ยมันก็ไม่ได้มีกำไรเท่าไหร่ แม่งเฮ้ย
ไม่ลองชิมกาแฟสักหน่อยเหรอครับแก้วนี้ผมตั้งใจทำมากแล้วนี่อาจจะเป็นแก้วสุดท้ายที่ผมจะได้ทำผมอยากเลี้ยงตอบแทนคุณนะครับแล้วหลังจากนี้จะไปทำอะไรต่อ Probably look for another job. Spare me your mercy. That's what I'm like. Why do I know the guy from the opening's face? I'm like, I know your face for a reason, but I can't. But yes, we just started Spare me your mercy a couple weeks ago over on my streams. ฉันเปิดพิพิธภัณฑ์อยู่ไม่ไกลจากตรงเนี้ย พิพิธภัณฑ์นะครับผมว่าผมไม่เหมาะกับที่นี่อ่ะผมนึกภาพตัวเองไม่ออกนายคิดไม่ถึงหรอกว่าคนเราสามารถทำอะไรได้บ้างจิ๊บทำอะไรอ่ะกูหุบปากไปแต่นี่มันเงินลุงนะช่างแม่งอยู่วะ Baby. ไม่ได้ลุงเขาไม่มุงคุยกับมึงมากเอาคืนไปเลย When I saw your face, I was happy you were here. I thought you were gonna be a nice good guy. Don't be a dick. Don't be this guy. I don't want you to be this guy. Well, I guess I'm not gonna be seeing much of you in this series. กูไม่ให้เล่นไล่กูออกแล้วกูจะเอาอะไรแดกให้จิ๊บ That's not how employment works. Like, you don't get fired and just kick everyone's ass. That's how you don't get recommended for a future job. Also, that's how you go to jail. ช่วยด้วย Kick him in the balls! จิ๊บน้องพี่ให้จริงเหรอพี่เอาไปเถอะ I mean, that's one way to get him to stop assaulting your boss by assisting in theft. เกียโดม That's certainly a way. I suppose it worked. But since we know who he is and where he lives since he was employed, we can just call the cops and press charges. ไม่เป็นไรขอบใจโดม All right in my ass. Yes, well, that would certainly make me want to go work at your establishment. The fact that you did not assist in any way, shape, or form, that makes me want to jump up and have you be my boss. Oh my goodness. I'm sure she has a pimple. And it hurts to pop. Fee for Sean. Specifically gun fee for Sean. Sorry, I didn't mean to interrupt your satanic ritual. So we're just not gonna go back and question the satanic ritual happening in the living room? Okay, I guess. โดมค้างค่าเช่ามาหลายเดือนแล้วนะ ถ้าไม่มีเงินจ่ายอาทิตย์นี้ก็ย้ายออกไปซะ Or was that just someone else's apartment and the door was wide open? เห็นในโดมห้อง612ปะ
เชี่ยนี่ถามไม่ตอบ ไอ้โดน เฮ้ย หยุดด้วย เฮ้ย So your solution is to commit more assaults, more crimes, in addition to the crimes you've already committed today? And you took the tall twins with you because they're good at crimes? อ้าวกูบอกมึงแล้วใช่ป่ะ อย่าให้กูจับตัวมึงได้อะ Did you? I don't think you did. เฮ้ย I guess it's a good thing he caught me. คุณ เจอกันอีกแล้วนะ เฮ้ย มึงไม่เกี่ยว มึงหลบไป ใจเย็นนะ Oh ยันเฮียอะไรของมึง God, it's Leap Day all over again. God is so petite. He's so little. เฮ้ย อะไรของมึงวะ What do you mean? You guys literally came here to assault this kid, and you're like, what the hell, man? You're using violence? This is crazy. เฮ้ย Let him beat me with his cane. ลุกแม่งเลยนี่เชี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยหายไปไหนแล้ววะเชี่ยเฮ้ยเฮ้ย Thank you, nice man with a cane. คุณ คาทา ฉันชื่อคาทา จำฉันได้ไหม รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up คุณ คาทา ฉันชื่อคาทา จำฉันได้ไหม Yes. จำได้สิ คุณคือลูกค้าที่มาที่ร้านใช่ไหมครับ Should I remember you from somewhere else? You looking like that's not what you wanted me to คุณจะไป say. ไหนอะ เข้าไปข้างในก่อนสิ เร็ว ฝากดูเขาด้วยน่าจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ครับ Hello. Oh, it's you. I'm not allowed to look at you. Never mind. คุณโดมใช่ไหมครับ ไม่ต้องเรียกคุณก็ได้นะครับ ครับคุณโดม ยิน I ดี just ต้อนรับ said. สู่พิพิธภัณฑ์รัตติการครับ ผมไตรภพครับ ตามผมมาครับ โอ๊ย เป็นไรหรือเปล่าครับ เปล่าครับ ที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เปิดหลังช่วงพระอาทิตย์ตก จนถึงกระทั่งตี 2 แต่ว่าไม่ได้เปิดสำหรับทุกคนนะครับ เฉพาะคนที่ถูกรับเลือกเท่านั้น ถึงจะเข้ามาที่นี่ได้ Sounds like a terrible business model. ที่นี่เก็บรวบรวมตั้งแต่วัตถุธรรมดาไปจนถึงสิ่งของอาถรรพ์จากทั่วทุกมุมโลก ไม่จำกัดหมวดหมู่ตายตัว แต่ว่าจะเป็นของที่มีเรื่องราวน่าสนใจ ซึ่งทั้งหมดเนี่ย
ถูกเก็บรวบรวมมาตลอดช่วงชีวิตของคุณกทาครับ Seems like a strange hobby. คนเมื่อกี้เขาเป็นใครล่ะครับ คุณกทาล่ะครับ คุณกทาเป็นเจ้าของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ครับ Okay, that doesn't tell me who he is, though. ของทุกชิ้นที่อยู่ใน Why พิพิ he's ธภัณฑ์แห่ง collecting these นี้ same artifacts. คุณกทาใช้เวลาทั้งชีวิต For what ในการ reason? เก็บร For วบร what วม reason? ตั้งใจที่จะนำมาจัดแสดงในสถานที่แห่งนี้ครับ For what reason? ทั้งชีวิตเลยเหรอครับ ครับ ทั้งชีวิต For what reason? ถ้าเก็บรวบรวมของทั้งหมดนี่ คุณคาทาเขามีอายุเท่าไหร่ล่ะครับ ตามผมมาครับ I'm gonna need you to answer the question also for what reason. Okay, we like a man who likes fresh breath. หน้าที่หลักของคุณโดม คือการดูแลความเรียบร้อยของสิ่งของที่อยู่ที่นี่นะครับ ข้อห้ามข้อเดียวของการที่คุณมาอยู่ที่นี่ก็คือ ห้ามเข้าไปที่โซน คนหมายถึง 16 ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มงานได้เลยครับ So I can stay here? ผมยังไม่ได้บอกเลยว่าจะรับ I also didn't say I would take the แล้ว job. จะรับไหมครับ But will you? What's the pay? Don't ask questions. Will you accept the job? Like, is there a job description somewhere, like a written one, where I can review what all of the required duties are? Do you want the job or not? Child, that's one way to get judo chopped in the throat. เฮ้ย ขอโทษ ตกใจเหรอ เราไม่ใช่ผีนะ เป็นพนักงานใหม่เหรอ เป็นไง ใส่ได้ไหม พอดีครับ I wouldn't Well, say but I'm perfectly. เธอเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ เปล่าครับคุณทำงานที่นี่มานานแล้วเหรอครับ นาน ก็นานแล้วแหละ How long would you say? นานพอที่จะได้เห็น หรือว่าได้ยินอะไรแปลก And how long was that? แปลกแบบไหนอะครับ ๆ นายไม่กลัวผีใช่ไหม I need people to start answering She my need me to questions do. directly. Please. มีสิ มากกว่าผีก็มีนะ พวกมันมีเรื่องเล่าเป็นของตัวเอง แต่เรื่องที่เราชอบที่สุดก็คงจะเป็น เจ้าสาวชุดแดง
พบไม่ได้บอกหรอว่าห้ามเข้ามาที่นี่ บอกครับ แต่ผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างก็เลยเข้ามาที่นี่ครับ Girl, you've been on the job for all of 7 minutes and already broken the only rule they gave you. Girl, take him out of the room. Girl, he's not responding. Take him out of the room. Girl, he weighs 7 pounds. Just take his ass out of the room.ดื่มแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 อร่อย คุ้มค่า คุณนายครับ เกิดอะไรขึ้นครับ แก้ระบบไฟก่อน ครับ I don't think this is an electrical problem. This seems like more than an electrical problem. I guess the ghosts don't like red lights? Again, he weighs 7 pounds. Just pick him up and take him out.คุณโดมครับ คุณโดมตื่นครับ คุณโดมครับ คุณโดมตื่นครับ Okay, he's in the shadow realm. Nope, he's in outer space. Never mind. I'm in the middle of a dream. คุณโดมครับ คุณเกิดอะไรขึ้นน่ะ เจ้าสาวชุดแดงเธอออกจากโซน16 ครับ Did this male mannequin have any sort of something on him? Because
there were 2 mannequins in there, but only one of them had the dress. Might have missaw it though.นี่นายทำอะไรลงไป นายได้ทำอะไร หยุ กั ด บ ก่อนคุณ คุณได้ยินเสียงอะไรไหมเนี่ย เสียงอะไร ฟังดีๆดิ พิมพ์ดีดเวนไหน See, this is giving me Annabelle Comes Home, where we accidentally left the cage Annabelle was in slightly ajar, and then the demon's powers crept into all of the other dangerous artifacts and brought them to life.นี่เครื่องบ้านนี่มันทำงานอย่างนี้เองเหรอ คุณว่าไงนะ ฉันรู้แล้วว่าไอ้เครื่องเนี้ยมันควบคุมเหตุการณ์ทั้งหมดอยู่ แล้วคุณจะทำอะไรอ่ะ ก็พิมพ์ตอนจบไง That bride said, nope. I like the ending the typewriter was writing personally. What the hell are you, besides fine as hell? Also, why do I know your fine-ass face? Why do I know your fine-ass face? Who this? Papa, who this fine-ass man? Something I've watched relatively recently. Oh, you're the Fisher Price's first gangster in Mama Go-Go. Yes, yes. คุณคือใคร อย่าเพิ่งกวนให้ก็คิดตอนจบเรื่องอ Yes, ยู่ we're I think a little over halfway through that series now. ตอนจบเรื่องอะไรอ่ะ แป๊บนึงโถ่โถ่แม่งเฮ้ย คุณงั้นใจเย็นก่อนนะ งั้นเล่าให้ผมฟัง เดี๋ยวผมช่วยคิด ยังไงจะช่วยอะไรได้ 2 หัวดีกว่าหัวเดียวอะ Depends. Depends what we're getting two of. มันเป็นเรื่องของหญิงสาวสวยคนหนึ่ง เธอใฝ่ฝันที่จะได้สวมชุดเจ้าสาวมาตลอดชีวิต เธอกำลังจะได้แต่งงานทว่าเจ้าบ่าวได้ตายไปเสียก่อน เธอติดอยู่ในบ่วงอารมณ์ สับสน ไม่สามารถหาคำตอบได้ Yeah, but why is this your favorite one, baby girl? ว่าชีวิตเธอต้องการอะไร Sounds like a terrible story. เธอเป็นผู้หญิงที่น่าสงสาร ตลอดชีวิตของเธอ เธอต้องการที่จะแต่งงานกับชายหนุ่มที่เธอรัก แต่พอเธอทำบางสิ่งบางอย่างผิดพลาดไป เขาได้ตาย เหตุการณ์นั้นทำให้เธอจมอยู่ความรู้สึกผิด Yeah, but can I get more details on whatever the accident เสีย was? ใจ ความรู้สึกผิดเหล่านั้นทำให้เจ้าสาวคนนั้น เขากลายเป็นผี ทั้งที่ยังไม่ตายด้วยซ้
Oh, is it because you don't actually work at the museum? You're just the bride in the red dress? Okay, I see you. Makes more sense why that's your favorite story. Why that's your favorite ghost. แต่ไม่รู้ว่าคุณรู้ไหมว่าเจ้าสาวคนนั้นกำลังเจ็บปวดอยู่จริงๆ ฉันทำให้เธอเป็นแบบนี้เหรอใบหน้าของเธอเวลาเศร้าชักมันงามจริง Sean, I need you to calm down. Is there anywhere we can exercise this typewriter ghost? Even if he is fine as hell? ในที่สุดฉันก็สร้างสิ่งที่มันสมบูรณ์แบบได้แล้ว ฉันนึกตอนจบออกแล้ว หยุด อย่ามายุ่งกับบทของฉัน He's like, ma'am, I'm working on your story. Please stop strangling me. Strangle him. โดม I feel like the typewriter is all of like 6 steps away from you. You could have just walked up and pushed the typewriter off the thing. I feel like we didn't have to hurl our only weapon over there. I feel like we could have just walked over and just... whoop. But, you know, dramatics of it all.บอกฉันที นายพิมพ์ตอนจบว่ายังไง You're about to find out. I see what we needed to whisper. There's only 4 of us in the room. He is so fine. Bye.นี่ไม่เคยรู้เลยเหรอ ไม่เลย แค่รู้สึกผูกพันบางอย่างกับชุดนี้เฉยๆ Okay, so she actually is an employee here. Okay, never mind. งั้นก็พักผ่อนเถอะ เธอชื่ออะไรนะ ทำไมฉันจำชื่อเธอไม่ได้ Ain't that just like an employer? You got all ผมก็เหมือนจะจำไม่ได้เหมือนกัน 3 employees. You can't remember people's names. Rude.
I'm sure there's something magical happening here. ที่แปล So ว่า rude. พลังของเครื่องพิมพ์ดีดน่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างสินะ เธออยากชื่ออะไร ตอนนี้เธอเป็นอิสระแล้ว อยากให้ฉันเรียกเธอว่าอะไร เธอก็เลือกเองได้เลย จูน ฉันชื่อจูน Okay. คุณพิมพ์ตอนจบว่าอะไรอะ ฉันก็แค่พิมพ์สิ่งที่ฉันคิดว่ามันแฮปปี้เอนดิ้งอะ ยังไงหรอ ก็แบบว่าในที่สุด เธอก็เจอสิ่งที่ตามหามานาน อิสระจากอดีต Okay. And kiss? Maybe there's a BL? นี่นายทำอะไรลงไป I walked into the room. ก่อนหน้านี้ที่นี่ไม่เคยมีเหตุการณ์ร้ายแรงแบบนี้เกิดขึ้น I walked นายเข้ามา into แค่ the วันเดียวทุกอย่างวินาศสันตโลไปหมด You literally have cameras all throughout this place. You can just roll back the footage and see what I did. I walked into the room. ผมก็แค่ Also, you brought me here. You offered me the job. I was minding my business at the coffee shop. Don't blame me. Okay, is this old asshole character again, and the two tall twins, เดี๋ยวมึงเก็บห้องนี้ and นะ then a fourth person? ส่วนพวกมึงสองคนอ่ะ ตามกูมา Because it felt like we haven't seen enough of him this episode. Okay. คุณไปหยุด Tan Bob or whatever the finance assistant's name is, can you be of some assistance? Where did you go? I feel like the three of us left at the same time. ขอบใจมึงมากนะเว้ย ถ้าไม่ได้มึงเนี่ย กูคงไม่ได้มาปล้นที่นี่หรอก Sure. Why not? I guess. ดม เรื่องนี้นายต้องรับผิดชอบ For what?
It's your fucking card. Oh, Jesus. Okay, well, that was episode 1 of Midnight Museum. This could go a couple of ways for me, and we'll just have to wait and see where the things go, where the pieces go. Right now, Gatat, I think, the main guy with the cane. He's doing a lot of like yelling and blaming, not me, because I'm obviously not in the show, but I keep pretending that I am Dome. But he seems to be doing a lot of yelling and blaming Dome for things that are happening in his museum of cursed artifacts that he decided to open for reasons and collect cursed artifacts throughout his entire life that then he invited me to come work at. I didn't ask to work here. I didn't ask to come here. I didn't even know this place existed. You came to my place of employment, brought me your business card, and said, hey, why don't you come here and work for me? And as soon as I walk through the door, I'm feeling some bad energy. And then, you know, I start the job, and it's not my fault this ghost lady starts talking to me, talking about, yeah, my favorite is the red dress thing. Yes, I was told not to go into zone 16. That's my bad. That, you know. But still, everything else that happened, like, you are yelling at me and you're like, what did you do? And I'm like, I just walked into the building, sir. Roll back the camera footage. You can look. I didn't do shit. I walked. I entered the building. That's all. This is your fucked up museum. I didn't do shit. You at an 11. I need you to bring that down to a 6. Maximum. Please, sir. Then these guys come and, you know, break into the museum, which I thought maybe Foy's character was speaking just like societally, because when he's like, yeah, this is a museum that opens from midnight or from dusk until 2 a.m., but it's only open to special guests or to certain guests. In my head, I thought that meant that not anyone could just enter the museum. Like, physically something was keeping the museum cloaked or like keeping people from entering the museum. But I guess they just meant that they only have like special clientele or something that they want in the museum. But yeah, so these guys broke in because your magic business card that you left that could theoretically have been left anywhere anyone could have picked up the business card. He does not know that Dome picked up the business card. I mean, no, actually, no, he doesn't know that Dome picked up the business card because he just left the business card on the table and left. He ran. So Dome could have just left the business card there. Dome could have went home after, you know, the whole getting his ass kicked by Owl's character when he ran off to go after his bike. Like, he could have just like clocked out and like went home. Maybe he didn't even see the business card. Maybe it got thrown in the trash or something. This business card could have been picked up by anybody. So the fact that this other person has this business card is not my fault. It is not my fault someone has this business card and found this business and this person is an asshole and wants to rob. That is not my fault. That's not my fault. Granted, he did pick up the business card and the business card fell out of his pocket when he was being attacked after you unleashed some giant smoke storm and then, you know, we went running. Granted, you saved my life and I thank you for that, yes, but if you didn't want your business found, don't put it on a magic business card. You know, don't give me a business card. You could have written it on my hand. You could have written it on a napkin or something. Like, don't blame me because your business card is doing what your business card is intended to do. A business card is intended to give people the ability to contact or find your business. So because you left your business card out in the public, that means the public now has access to find your business. Don't get upset at me because your business card is doing what it was designed to do. So yes, things could be cool and jandy. Right now, that particular character is
working a nerve. But I still have lots of questions about him. Why are you collecting all this shit? What is the purpose? We got a little bit of a flashback there where it seems like maybe when he was younger, there was some sort of fire somewhere. I don't know if that was a family home or whatnot, but there's some sort of fire and he's got trauma over it. Maybe he's collecting all these artifacts with the hope of being able to purify them one day and get the evil out of the world. Maybe that's his goal. I don't completely know. We'll see. But yeah, like I said, there are parts of it that are feeling very reminiscent of, the Conjuring series. I think it was Annabelle Comes Home. I think that was the movie in the series where it was like set in the 70s and we brought the doll home and then the babysitter's friend came over and she wanted to talk to her dead dad, so she went to the forbidden room of artifacts and accidentally left the Annabelle case cracked open, and that power seeped into all these other artifacts and caused mayhem, mischief, and all kinds of hell to break loose. It was giving me very much that sort of essence, which, cool, cute. Yeah, that was the first episode. Like I said, I got one more episode that I need to do for this month's Patreon, so we'll see where that episode takes us. And yeah, that's that. But hope you guys enjoyed this reaction. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications to be notified when all my shenanigans get posted. Anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments. I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You do not have to, but you're more than welcome to if you want to. I'll see you guys in my next video. Love you. Mwah.